rimwe na rimwe agahuzu karahisha umuntu bitewe n'uburyo yambaye abantu bakamufatira ku buryo agaragara bakabona yuko umuntu umenga agoye neza arashaka gusanga atani ibihumbi 100 afise kuri konti atari kuvuga ngo ndabibuze kuri konti kubera conversation nabikoresha kubera ko nkenye ni gukena ariko kubera ko amahirwe ubwo bukene bunsanze hari uduhuzu nari naraguze twiza nshobora kwambara nkaja mu bantu ntibabimenye ugasanga abantu babona umenga ndumukire kandi ugiye kuraba yari competition y'indirimbo yakunzwe gusumba izindi hama tutabesha ni nawe indirimbo yakunzwe buri muntu wese yarari harya yarabizi ariko jewe ndazi yo navuye sishaka gusubirayo opportunity iyo ari yose ndose ishobora gutuma ngira ikintu ndonka ndayibyaza umusaruro ndicara ndavuga Imana ubu mbabare kutampaye imodoka uyihaye uwundi mwana adafise imodoka kandi jewe warangiriye neza mfise nshobora kugeramo nk'umukristo ndavuga ngo ibintu byaba biteye isoni n'Imana yobabara ikavuga ngo abana banje ntibashima pe. Welcome to Open Mic. My name is Patrick. Ndi kumwe n'umuririmbyi gospel Himbazamana Alvera Muhimbare. Ndakora mukiki. Mahoro. Meze neza. Ndashimana sinzi namwe. Wabyibushe cyane. Ego. Ubuntu bw'Imana. I think ni umuntu uko agenda akora hari igihe usanga umubiri ugenda urahinduka. Uko Imana iba yarabipanze. Umwaka wa 2025, umwaka wa 2026, umwaka wa 2025 wakugendeye gute? Wa mbere mwaka mwiza, nawe ubanyemo imigisha myinshi y'Imana, ntacyo nshinja Imana n'ukuri. 2026 nayo uko yitega gute? Nayo nayitanguye neza, urabona turacari mu ntango ariko uko ndabona kose nibaza ko uko Imana yabinkoreye muri 2025 igihe agendanye nanje no muri 2026 izogendana nanje. Hari ibikorwa byinshi wakoze muri 2025 nzari challenge wagiye urahura nazo muri rusange cyane hariho nizakunzwe hariyo niyo nabonye nibaza ko yari live recording nabonye akwije ibihumbi n'ibihumbi kuri wewe bisobanura iki? Kera nahora numva menga gukwiza miliyoni w'amavyuzi birakomeye ariko burya ikintu cyose gikomeye taragishikamo. Sinzi impamvu abantu iyo tugeze mu kintu twara duhamukiye cyane ugishitsemo cyangwa umenga gicitse ikintu gisanzwe ariko uza kumenya yuko kidasanzwe iyo kibuze. Ikintu cyose urimo aka kanya ushobora kwibwira ko gisanzwe kubera ko kibayemo ariko ndakubwije ukuri uyu munsi kenshi usanga tubaye mu nyishu y'amasengesho twasengeye iyo tuzigeze n'izo nyishu z'amasengesho twasengeye bigahinduka ibisanzwe hama hagera igihe za nyishu zikagenda tugasubira hamwe twari inyuma niho duca tumenya agaciro k'ikintu Imana iba yaraduhaye. Rero nanjye ndi mu bandi mba no kubengana ibisanzwe ariko ni byiza uko biri kose ndashima Imana. Hari ibyo wari usanzwe gukora wasanzwe ukina amafilm ukaba usanzwe unayifatikanya no kuririmba mu nyuma ufata umwanzuro wo guheba amafilm no munsi tuzosubira kubona mu maresi nko twakubona kera kandi wahora ubikora neza. Abarundi bakunda kuvuga ngo ntawirukanga n'ikimurimo. I mean ikikwirukangamo biragoye ko ushobora kwirukanga igisige aho uje hose usanga amahagararanye imigendano. Rero nanjye numva ashaka guheba gukina filime nari numva umenga nafata uwo mwanzuro nafite n'umwanya munini ndabyumvira ko ariko nasanze umenga ntibishoboka. Ushobora kuzobikora gake mugabo biragoye ko mba numva hari ikintu mbura iyo ntariko ndabikora mba numva ntabayeho. Rero sindiko ndizera cyane ko nzobiheba nk'uko nabivuze umunsi ndabivuga nayo numva nkomeje cyane numva ngiye guheba gukina filime mugabo numva biriko biranka ndabikomboye. Muri true story wakunda gukina kera cyangwa mu ndirimbo zawe za kera haba harimo ikintu cyukumenga ni wabayemwo by'abantu bagize gute ariko koko by'ukuri no munsi tumubona ngaha batamuzi yarigeze kuba gowe byandese kera cyane mu buzima wakuriyemo kugorwa niki bitubukene nta munadakena biravana ko n'ubukene n'ubukene ego maybe hashaka ko abantu batazi gukena cyane kwa gukena gutuma umuntu yumva apfuye ariko nanjye ndamaze n'ubu murankena n'ubu twicaye ngari usanga reka rero nkubwize ikintu kimwe. Rimwe na rimwe agahuzu karahisha umuntu bitewe n'uburyo yambaye
abantu bakamufatira ku buryo agaragara bakabona yuko umuntu umenga agoye neza urashobora gusanga atari ibihumbi 100 afise kuri konti atari kuvuga ngo ndabibuze kuri konti kubera ko mfise nabikoresha kubera ko nkenye nyene gukena ariko kubera ko amahirwe ubwo bukene bunsanze hari uduhuzu nari naraguze twiza nshobora kwambara nkaja mu bantu ntibabimenye ugasanga abantu babona umenga ndumukire kandi gukena bigaragara hari umuntu uvuga ati oya ndakuye no mu maso ndabona ko nta kintu gihari rero nkubwira ikintu kimwe Patrick gukena bikagaragara bifise inyungu nyinshi gusumba gukena ntibigaragara kubera ko iyo ukenye bikagaragara abantu barashaka no kukwiyumvira ko bakagufasha ariko uzi gukena udashobora no kubaho ukabwira umuntu ngo ndakenye kuko uzi ko yacavuga ngo uri kurigirisha ukakena binagoye ingene ushobora gucoresha 10,000 francs nibwo bukene bwa mbere bubaho mwese rero byiza ubukene si bwiza byose byitwa ubukene ariko nkuko wabimbajije nanje ibyo nkina muri filime ntabwo ari true story yo mu buzima busanzwe byose biterwa na hole baba baduhaye ariko ubuzima bw'ubukene tubuhurira ko twese muri rusange ndashaka ya foto ya yindi yawe ya kera izina jewe ntazi uri mu Ruyigi uno munsi mu gisagara ca Bujumbura ucura bino foto ya uno munsi yicaye uvuga ati ndashimira Imana kuri kino kintu ntabwo mva mu muryango ukomeye canke mva mu nta canke mva mu miryango ikomeye cyane yari gutuma Amerika atari Imana bon kubana gufata foto yanje ya ruguru mu Ruyigi ukayikompara gihe ya foto na je ntayunzi ariyo bakunda gupostinga ndi kwikinga usaga kinga mwene iriya foto simbi kubera ko nta nubwo nari mbayeho na sinari umukire ariko nari nsaba abavyeyi bankunda mu bushobozi bwabo buke bakora ibishoboka byose kugira ngo banyuzurize ibyo nkeneye uko bashoboye umve rero ko ntari mbayeho nabi uciye ugenda ukandabira kuri irya foto uwo kwibaza ngo nari mu buzima bubi hama naramanutse Bujumbura amakamera arahinduka telefone zafotora zirahinduka ibintu byose birahinduka abantu baca bavyita ko ubuzima bwahindutse bwarahindutse hari ibintu bimwe bimwe uko umuntu akura bigenda byiyongera ugasanga nyene hari utuntu tumwe wari ukorerwa ushobora kwikorera ndashima Imana hariho umuntu akiri umwana mutoye cyane bivanye no ku gatumbi wanyu aho rusanzwe uba ukabwira ivyumviro abagenzi bawe ugakunda kuririmba ukiyumvira ko muri wewe uzotende nawe ukaba ico kintu vyarakunda gushika wiyumvira gute comment zari zimeze gute mu bana bagenzi bawe baraguca intege barakubwira ko ibintu bimeze neza bon njewe iwacu ruguru atari ubu hariko harivuriwa mu gihe cy'iwacu byari bigoye ko umuntu yokwiyumvira ngo ndashaka kuzoba umuririmbyi akomeye byari bigoye ko uzokwiyumvira ngo ndashaka kuzoba umukinnyi wa filime akomeye cyangwa ndashaka kuzoshika ku bintu byinshi ni ibintu wamenga birateye isoni bitewe n'iki Patrick arano uvukira cyangwa ubuzima ukuriramo cyangwa entourage uburimo itakwemerera kuraba kure itakwemerera ko umenga ivyo bintu vyakurevye abantu vyagenewe wowe hari ahantu ukwiriye gushikana ukavuga ati nahangeza rero ndibuka ko je nkiri umwana mutonya nakunda kenshi kwanza nakuriye muri chorale muri Sunday school ndakura nja muri chorale indirimbo nyinshi barimba muri chorale wasanga ari jewe nazanditse mugabo siniyumvira ko nzohavura nkava muri chorale nkaja kuririmba nkandika ejo nshobora kuririmba ndi jenyene ariko ikintu kimwe nahora nkunda gukora muhira ninyegeje atamuntu n'umwazi akenshi nari msikaye nakunda kwandikamo amafilme nahora ngenda nkinyegeza nkandika nkumva ndafise histoire nyinshi muri je ngomba kwandika nkandika amafilme mama gakunda kumbaza afera utwo tuntu uba winyegeje uri kurandika nduduki maybe ngira mama yumvira ko nabandi ko nandikira abasore ko sinibaza ko yari kwiyumvira ngo ndiko nandika ibindi uko biri kose sinzi ico yiyumvira ariko ntiyari kumva ngo ndiko nandika amafilme narandika amafilme nandika histoire yose yanje ndayujuje ndayimaze ku iminsi kubera ko numva bidashoboka ibintu ndiko ndiyumvira kwandika filme none ko ndavyanditse ndabikoresha iki ntabura urupapuro nkaca ngenda nkabiturira nkumva gusa icari kindimo kiraremurutse rero sinigeze mu byo nkora byose sinigeze ndabigira umuntu n'umwe ahubwo gusa ikintu nakunda kubwira papa nifuza kuba cyane nambwira ko nshaka kuzoba umusirikare cyangwa umupolisi muri ibyo bibiri nizo zakuze ari inzozi zanje umunsi naho bimeze gute ashaka kuja mu gisirikare oya byararenganye ariko iyo mbonye umukobwa w'umupolisi cyangwa umusirikare ndavuga nti
oya ariko bari jewe So maybe umunsi umwe nanje nari kuba ndiko ndakora kano kazi kwera narabikunda cyane. So ushitse Bujumbura rero turetse bya filime n'ibindi watanguriye kuki warubayeho gute muri rusange kugira ngo uduge buke kutu namanutse Bujumbura manukanye no kwiga naraje niga muri ETS nize igifundi nize electromechanique ego nize igifundi mejeje muri ETS ndasubira ruguru maze gusubira ruguru akenshi yo twebwe ruguru wacu umukobwa yagiye secondaire mu gihe cacu abageze kuja ku Mugabo nyene mama randa baravuga ati umwana wanje rero nkamugumiza hano ashaka kugira ivyiyumviro byo kuja kubaka kandi jewe aho nshaka kwashika ntarahashika acaranyera gasara nkakwanyera mbye ati no manu Bujumbura ugende kuri university arandendera ishure candaza kuri university nuko niho naciye ntangura n'ibyo kuririmba ego indirimbo zirakundwa n'abantu cyane igice cya ruguru cyose hamwe zibakora ku mutima ushitse yo bawimva gute kuri ico kintu ndagira isoni nkamaramara nkarira rimwe na rimwe ntari kumwe n'abantu ndarira muranja mu cyumba nkarira kubera ndafise abantu bankunda uko biri kose bashobora kuba ari bake mugabo bankunda kandi nkabona ko babikuye ku mutima nkajya mu cyumba rero iyo ndiko ndarira mbavuga Mana kubera iki ari je wagiriye buno nkumva kubwira Imana merci sindabishoboye nkumva biranantera isoni kuko nzi neza ko Imana ntayikiranukira nkumva nari nkwiye kuba ndumugororotsi ku buryo ubuntu Imana yangiriye mba numva nari nkwiye kuba umuntu agenda yunamye ntanatsikara no kumara base numva ko noyitura urukundo rwayo nyereka buri munsi ariko byose ni ndashima Imana ni ubuntu bwayo nta kintu kimwe nakoze cyaka mu bakobwa ba gospel mpimbaza-Mana uraronse imodoka comment zari zimeze gute uraguze imodoka uronse umwana w'umukobwa cyane binagoye nubwo atobe n'umuririmbyi kazi muri karero jewe ndaguhe témoignage imwe kugira ngo abantu ndabumvise ko Imana iracakora simba ndavuze kugira ngo niyemere abo mbangira ngo numvisha abantu ingene Imana yacu ari umwizigiko Patrick ntupfe kumuntu ko jewe ndakunda karago ndakunda ku karago bya bintu abantu bose baba batuka bavuga ngo bijya bintu byo ku karago n'ibijuju bijya bintu byo ku karago ndagakunda karandeze kamfasha mu bintu byinshi kenshi mba nagiye gusenga je ndibuka ko Imana itangura kumbwira ko izo modoka yabimbwiye muri 2023 I think muri 2023 nagiye gusenga Imana irambwira ko izo modoka kuri konti wari sangaye nta miliyoni nanese kuri konti imikash no nta hano nari nayashize mu bintu handi uvuga ngo amahera nayasiza ngo mu kintu runaka Imana ingira ko izo modoka irambwira n'ukwezi izoyimera kuko izoyimpa mu kwezi kw'icenda kandi ukwezi yambariye niko yayimereko mu mpera z'ukwezi kw'icenda niko kwezi naronkeyemo imodoka ico gihe ikimenyetso ca mbere natangiye kubona nkagira ko icizere sindabivuze kugira ngo niyemere ndabivuze ahubwo kugira ngo ndemeshe umuntu ariko arasenga canke yumva ijwi muri we canke Imana yavuganye nawe amasezerano akabona yatanzira Imana yo irazi uburyo iba izororanya ibintu kugira ngo bize bigende neza ndibuka yuko kimwe mu bintu Imana yankoreye igitangaje hari umumama yaramaze imisi ariko arandondera sindamuvuga mu izina Mugabo ahari hose ndamushimira Imana imhezagire akambwira ndakeneye ko tubona nandakeneye kukubona yansanze hano nanagiye kuririmba muri concert asanze muri concert arambwira ati wo mpakanya ejo tukazobonana maze kumubona urabona biragoye kwitaba umuntu wese utazi abantu biragoye muri kino gihe maze kubona mbona no mama mwiza numva umutima wanje uranyemerera ko tubonana ndagenda turabonana arambwira ati nukuri ndagukunda abana banje baragukunda bari bamaze igihe bansaba mama turakeneye kubona Arvela ni wanyemerera ukazontera iteka umunsi umwe uzoze mubonane n'abantu arambwira nti sawa nta kibazo bukeye bwa arandondera ambaza ngo Arvela uri muhira ndamubwira ati ego ndi muhira araza arandondera aca arambwira ati kimwe mu bintu Imana yandungitse kuri wowe kugukorera numva ashaka gukora permis de conduire kukurondera permis de conduire y'imodoka ndamaze permis de conduire uzoriha amahera ngahe arayambwira numva ndababaye kubera ko icyo gihe nari ndi mu buzima butari sawa hahandi uba wumva n'umuntu akubwiye 50,000 wumva none umuntu aguma mbi permis de conduire jewe n'amafaranga afise
siniko nta mahera mfise yo kugura imodoka nivyo bintu by'uko Imana yambwira ngo izo modoka numva ntabishize ku mutima cyane ndamwana muvyeyi jewe rero burya nibereye muri situation itagisawa utuma kagica ndagikora faranga mwotuniza ego ndavyumva pe ico umutima wakurongoye ariko nubwo umutima wakurongoye atariho jewe ndifite itundi tubazo twibanje twe dufaranga tume ariko aravyanka turayirondera kugeza ubonetse maze kuboneka niho hantu hambere natangiye kugira icizere harya iyo ufise igishoro cyane ipine mu mutwe ufise ipine mu mutwe hari ukuntu ivyumviro bihita bihinduka gatangura kumva kugeza Imana iranshoboza iyo modoka mu kwezi kw'icenda yari yambariye ndayigura ndayishima cyane. Hari commentaire tuje tuvuga ati umukobwa afise imodoka ntazoroga umugabo. Reka rero Patrick ndagutera inkuru n'igihe nawe nagiye gusenga ndibuka n'umunsi nako ndaduga ku musozi arantu twaratuja ku musozi gusengera mu Cibitoke menga barahugaye bitwa ko waruhara pastor twari kumwe arambwira ngo arubera ngo amaze iminsi numva Imana ikubwira ko uzoguha imodoka ngo ariko ndabiravye ngo rege Imana sikijuju ngo kubera ko Imana irabizi yuko uguhaye imodoka ngo nta muhungu n'umwe ngo azosubira kukwegera ngo abahungu bose bazoca bagutinya mugabo Imana ntikora nk'abantu yarabikoze abantu bose niko bambwira hama hari ikintu jewe kino gihe kuva maze guca ubwenge ntakunda kubakirako like amajambo y'abantu umuntu wese avuga ibintu uko abyumva uko abitekereza kandi ntibisiguye uko ibintu umuntu commentaire umuntu atanze ibara ukuri ntibaba bazi ubuzima umuntu abayemo twese dusa uburyo Imana yaduteguriye ko tuzobaho mu nzira zitandukanye niyo mpamvu tunatandukanye burya nta muntu ameze nk'uwandi ego rero nta kintu na kimwe bigeze bavuga ngo numve ndayugunze buri umwe wese uko yabivuga byari sawa tu niko yabyumva mu mutima wiwe twizere ko nivyo nihagera n'uwo muntu uwo mugabo akaboneka igihe nicagera canke cegereje bon zoyemeze neza. Patrick jewe ndi umwana w'Imana Imana yaramfashije kuba nkigeze aha uyu munsi ngihumeka ari ndimo narigenda ngo ahora mbwira iby'amahoro ko ari jewe ndi ubutunzi bukomeye nuko ko turi ubutunzi bukomeye bw'Imana muri iyi si aratekereza ko Imana yo duha ubu buzima dufise ikaduha kuramba ikanyima umugabo kweri kandi mwese abasore bose bo mwisara b'Imana kandi umunsi Imana yageneye ko nzokuba ku rugo mu bantu zo ha invitation rimwe muzaza kunshigikira asante sana tuzoza kwijanye na Superbet byari higanwa ryavuzwe cyane uravugwamo cyane waryakiriye gute kuba wa kabiri wavyakiriye gute? Bon ni ikindi kintu naco abantu bavuze ko ubutandukanye ariko kuri jewe ibyo navuga ko ariko kuri tureke kubeshana ugiye kuraba yari competition y'indirimbo yakunzwe gusumba izindi hama tutabeshanye nawe indirimbo yakunzwe buri muntu wese yarabizi like yarabizi ariko jewe ndazi yo navuye sishaka gusubirayo opportunity iyari yose ndose ishobora gutuma ngira ikintu ndonka ndayibyaza umusaruro nari kumwe n'abantu ntegerezwa gukompeta nabo nubwo iya mbere nari ndayizi n'abantu ko biri kose ya kabiri nta muntu n'umwe ayizi twese twarabona ko indirimbo izo biya mbere yakunzwe twese kuri liste twarayibona ariko ya kabiri nta muntu n'umwe yayibona rero naragwana nkavuga uko biri kose ngomba gukoresha strategy zose zishoboka kugira ngo ikibanza ca kabiri ndagitahane hama zirya miliyoni 3 ndazitahane naragize ikindi ca kabiri abantu batamenye iyo igihe nagenda muri finale Patrick jewe nagiye muri finale ya Superbet maze nari maze iminsi ine Imana intake imodoka nari maze iminsi ndiko ndakoresha nayihinduye naguze indi modoka gatonya sinirasa ahubwo ngomba mvuge impamvu ntigeze mbabara hama nta minsi yari bwihere ndicara ndavuga Imana ubu mbabare ko utampaye imodoka uyihaye uwundi mwana adafise imodoka kandi jewe warangiriye neza mfise nshobora kugiramo nk'umukristo ndabona ngo ibintu byaba biteye isoni n'Imana yobabara ikavuga ngo abana banje ntibashima pe ndavuga yari umugisha wa Kiriko antake umuntu yawe uravuga ko adafise na déplacement nanje Imana turabana baye twese even Kiriko n'umwana w'Imana nanje n'umwana w'Imana n'abandi bose barose ushimira n'abana b'Imana nuko nyene Imana yabishatse ko bigenda
nukuri bijya jambo nashikirije nari numva nguwe neza nta kibazo na kimwe nigeze ngira. Impinduka kuza muri Roma Entertainment no munsi uvuga ati ndishimira kino kintu. Artiste uwo ari we wese kuba ushobora kuronka umuntu agushigikira ni ikintu gikomeye. Biragoye kuba ubyuka ukaba wanditse indirimbo ugashita ngo kwimvira n'ibizokura amafaranga yo kwisohora ukumva uramenetse umutwe. Sindi kwambwira abantu yuko nkaho umenga kunshigikira jewe byararangiye. Oya, murabibona yuko James indirimbo nyinshi turanditse ku buryo naho bombwira nze ndasohora indirimbo zibiri mu kwezi byo kunda. Impamvu nasohora indirimbo nyinshi nuko ziriya nshobora gutanga nizo management ishoboye kumpa. Mu gihe waboneka n'undi akavuga ati jewe ndagomba gufasha management ya Alvera hama nanjye ndabafashe nze ndaterera n'indirimbo n'imwe it's okay, ariko management yanje yaranduhuye kubera ko iyo nandika indirimbo baramfasha hama bakambaza ngo ushaka kwikorwa gute. Kera nahora mvuga ngo nshaka ko muyikora uko bitewe n'uburyo mfise, ariko ubu barambaza wifuza ko indirimbo yawe tuyikora gute, nkababwira nifuza yuko ikorwa muri ubu buryo hama bakamfasha, niba uburyo buhari tukayikora, niba ari kurinda bakambwira ati rindira gato hama tushobore kuguhereza ikintu wifuza. Muri China hagize iki voyage wari ugiye gukora iyo ibikorwa bimeze gute? Byari bya music twakunye muri kumwe na Brian, twifuza ari bimeze gute? Nta gikorwa turabona cyo mushinga gisohoka, twarabona tu video gusa muri ko murafungura. Bwari bwo bambere mvuye muri nsohotse muri Afrika nkaja mu yindi continent. Icya mbere narabaye DPS hana hano haratandukanye cyane. Nari naragiye muri Tanzania, nari naragiye mu Rwanda, ariko muri Chine nasanze hatandukanye cyane. Nino umve mu bintu byose haratandukanye, umenga ugiye mu yindi si ni heza. Abantu baho bafite umutima mwiza suko ni wacu batawufise. Ndiko nkubwira like kujya kuntu twa dufata abazungu umenga nabana babi, no. Abantu baho bafite umutima mwiza barakundana. Hama igikorwa cyari kinjanye cyane nari ngiye gukora shooting ya video y'indirimbo. Ndufise indirimbo nari ngiye gukorera nukuri usibye ko nanakorera na business kubera ko urabizi ko nsanzwe ndafise iduka yitwa Alvera Collection. Ikorera he? Mudandariza he? Amamaza nta kibazo. Twahora dukorera mu Kamenge, ariko muri iyo ndwi itangura tuzokwimuka tugende gukorera muri ville. Nibaza ko ikibanza nzogipostinga. No. Ikibanza nzogipostinga. Kiye nabonye ko rasubiramo. Ya. Hajya hejuru yo. Ego. Nzogipostinga, nzobabwira abakiriya bari basanzwe bamura ko twatangiye gukora. Ni business yawe. Ndandaza impuzu z'abadame cyane, mugabo ngiye kuzivanga n'iz'abapapa n'abasore uko Imana izo ziranyagura niko nzobikora. Apare y'umuziki Alvera asanzwe adandaza impuzu z'abagabo n'iz'abagore. Sanzwe oya muri minsi nako ndadandaza impuzu z'abagabo gusa, ariko ubu ngiye gushiramo iz'abagabo. Ni Alvera Collection. Ego. So ni keke jambo bwira abakunzi ba muri rusange. Imana ihezagire abantu bose badushigikira, abantu batayugumbwa n'ibihe barekereho kudukunda kubera ko twabaye babi, kubera ko burya abantu benshi bakunda umuntu kuko ari mwiza kunditse. Iyo agize akantu gatonya kamusoba bose baramuva ko bakamanika ibiganza. Rero Imana ihezagire abantu no mu bihe bibi bakomeza bakadukunda kandi bakanadusengera bakadutitaho. Umuntu wari wese afata umwanya wo gusengera undi muntu, abadusengera mwese Imana ibahumugisha, abantu badushigikira mu mpande zose no kuri turabashimiye cyane, kandi ndanababwira yuko ndafise indirimbo shasha vuba cyane igiye gusohoka. Niye mu Bushinwa? Yes. Asante sana. Ndagushimire, ndakwifurize ibikorwa byiza by'uno mwaka wa 2026. Murakoze namwe mugira umugisha.